जों दिनैहाय बाइबेल फरायमोन खोनालायनाय जिसाया chapter 11 verse 1 to 9 o bokhrogo tongo kachang ha jisaini tan jagya phangni kaisa yarong ongkhore phayano te bini yarongni bedek loksawe phayano te subrayongni phola bini sakao tongnai simung te rongmungni phola kok kaham sasrunai te phanni phola wansukmung phola te subrayongno kirinani phola bini sago tongnai haike subrayongno kirimano bo chajagoi tongthokjaknai bo mokol nungma singbai bo thumglak eba khunjao khrama singbai kok sasrowoi rwglak phiaba bo bigra rokno soikhe bo thumnai te ha sakani bebak koninai no soikhe kok sasrowoi rwnai te bini bukhukni raidangbai hana swpraknai te bukhukni hama bai bo borok hamyarokno bwtharbainai soi kubui bini bwchangni chandok te puitono bini bwchangni rikhama haike mwsa sampari mera bwsabai thansa khe tonglainai te geguma bai ponsa bwsa thansa khe tholainai te musok bwsa sinho te kuphung mal mata rok thansa kheno tonglainai te chwrai bwsa se borokno mwrwknai musok bai gong kwrwngsa khe chalayano borokni bwsarok thansa khe thulayano te sinho musuk hai khe chwkap chawano abuk tei chanai chwrai bwsa chibukni hakor saka thwngano abuk tei kakya chwrai chibuk hakoro yakbai khonogano aa borok beba ani hathai kwtharni kwrwngsao phano dukhu rwglak eba sokmo laiglak tamoni hinkhe twijlang twijbai kuplung wngma hai no subrayongni simung bai kheno subrayongni simung bai khe o ha kuplung wngnai kaitoni kokthai khnamani bisingtwi kaitor chini saka kwtal khe hamari khlaithok amen।